Assalamu alaikum. Bangladecór hókumotoré tedolor sáte cúkuriya, Rohingyare toitta modot goijjé yíanolla buliyóre. Aziya Bangladecór assura ókkole 36 zon Rohingya koum ókkolore wafes foran basaibálla age tarare wafes diye nizor decór modde. Aró tinnán no, zetará Borma Arkanottú giyé de bosór Disemboror modde, e Borma Arkanottún Malaysiar uddecce Mog bagi ókkol zur goríyore nizor fara zaha zobin ókkol dohól goríbolla buliyóre Rohingya ókkolottu thiañ loiyóre Malaysia loi dibo hoiyóre, e Rohingya ókkol no loiyóre Malaysia loi gilgói. Hér bútore ekkán no Malaysia foóñsce aijja lóti 3 din agottú, ar ekkán no haliya házinna Indonesia zaiyóre foóñsce goi. Ze noganor modde 264 zon asylum seeker accíl. Ar ekkán no aziya házinna Sri Lankar modde zaiyóre foóñsce goi buliyóre añára UN or torfóttu zani faijjí. Tinnán no Borma Arkanottú neillil goi de hégin, ehóno thaimor modde tinnán decór modde zaiyóre foóñsce goi. Lekin Rohingya ókkol egin zaibálla honó ekkán sára nai de, ziyánor zoriya Mog bagi ókkole Rohingya koum ókkol eginore, e Rohingyattú thiañ loiyóre nizor decóttu bair gorí de félar de. Ziyánore insánor hókor dai ókkole Rohingyar activist ókkolottu fottí zonottú nozor diyóre rakón sa. Malaysia yíanor modde 196 zon, Indonesiar gán 264 zon, Sri Lankar gán modde hozon asé, aijjó foijjonto information fa no za. Añárar investigation modde añára zani faijjí de Mog bagi ókkole Rohingya ókkol zodi Bangladesh aiyédde tákile international community ókkol duniyai zani faribo, genocide gori bair gorí de félar de gán. Zodi Malaysia, Sri Lanka, Indonesia zagói de tákile, te tará better life ólla buli zargói de. Héndilla duniyar moto bahana di zaibolla buliyóre Mog bagiye politician estemal goijjé de. Yar age Mog bagiye 2020 te trafficking goríliyo, lekin ehón thaimor modde Arkanor Rohingya ókkolore bola zuriyóre fara sára gorí félar de. Ziyánore insánor hókor dai ókkolottu hér zoto nozor rakón sa, añára forifottu onorar muntu fura details loiyóre aiccú.